Tuni hun hoihtak i mu thei a, kipahhuai sa a. Pathian in a kal khat a ni sagih ni masapen, i Toupa Jesu Khrist han akipan vualzawl a thohnawn ni zang thei ding a, amah biakna hun seh i neihsate zang thei ding a a hon pi khawm ziakin a Pathian tungah kipahthu i gen masa hi. Huan a Pathian be ding a hong paikhawmte tengteng i Toupa Jesu Khrist min in a ka na vaidawn ahi. Tuni in a Timothi laikhak khatna bung 3 tang 15 thupi a nei in a houlim le, ahihkeileh tangtel a zangin houlim le ka chi hi. Timothi laikhak khatna bung 3 tang 15, huai mun pen i thupi lakkhiatna ding a nei in a, tangtel a nei in a houlim le uthuai sa hi. Khatvei kei Bible tawi a kipan in a ka hon simkhe ding a, Bible a na tawite'n a Timothi kiang a Paul a laikhak bung 3 tang 15na a na en chiat ding a i kichial ahi. Huai ah Paul in a Timothi kiang ah hichi'n a gelh ahi. Himahleh ka hong zekai khak leleng, hiai laithon in Pathian inkuan a mite tuh bangchibang in ahia a om ding uh chih a hon lak ding hi. Huai bel Pathian hing saptuam, thutak khuam leh kigangna ahi hi, a chi. Hiai hi i deih pen, tuni in a a Bible chang pen naktak a va hilhchian lou in a, i thupi i gen nop pen hiai apan la khe le chi a, huai i thupi gen ding a i tel ahihleh Pathian inkuante om ding dan chi ahi. Pathian inkuante om ding dan. Hiai a i sim leh Pathian inkuan chi a gen pen Pathian hing saptuam, thutak khuam leh kingakna ahi chih hi a hon gen ahi. Huaiziakin a tuni in a Pathian inkuan kichi tuh a saptuam ahi chih hi lai in lei sa a, i Laisiangthou in leng huai bang in a hon sinsak ahi chih theichian masa le uthuai sa hi. Paul in a Pathian inkuante om ding dan chi'n a na gen ahi. Pathian inkuante om ding dan i gen dekna ah a tamlou mahmah a i gen seng kei ding a, gen theih dan lam tuamtuam leh a om ding ahi. Hileh tu zing in a bangzah hiam tamlou lel gen le uthuai ka sa hi. Pathian inkuan a om ding dan i theihna ding in a, Pathian pen tungtang bang, ahihkeileh inkuan tungtang bang pansan le uthuai ka sa hi. Inkuan peuhmah en lehang, i etton masak, i model masapen chu innsung a ding in a pa ana hi pen mai ahi. Nu leh pate hi i ettonte ahi a, i pau dan, i khohei dan, i gamtat dan ah i theihlouh kal in a i na zui khin ahi. Huaiziakin a tuni in a khatna deihhuaisak chu inkuan a pa pen etton a om sek ahi. Huchi ahihleh Pathian inkuan a pa pen tuh i biak pa Pathian hi. Pathian i etton ding chihna ahi, chi'n a i gen nuam ahi. Huai ding in a Ephesa bung 5 tang 1na ah bang thu om hiam chih en le uthuai sa. Ephesa bung 5 tang 1na tuh Paul in a Ephesa khua a Khrist saptuam omte kiangah hichi'n a na gen ahi. Huchiin a ta deihtakte bangin Pathian omdan latute hi un, hon chi ve. Saptuam Ephesa khua om huaite kiangah Paul in a, a ta deihtakte bangin, kei tawilouh Bible khat khenkhat ah en leuchin deihthohtakte chih bang leh a zang maithei a. A ta deihtakte bangin Pathian omdan latute hi un chi ve. Pathian omdan latu ding gingtute hi chih hi hiai ah a muh theih ahi. Ahihleh Pathian bangchibang a om hiam chih hi gen uthuai ka sa nawn ahi. Pathian hi sutsut in gen gen leng leng i gen seng ngei di ahi kei a, theihchet seng ngei di leh ahi kei a. Himahleh leng ei mihingte pilna leh theihtheihna tan a theihtheih dingin Pathian bel mun tamtak ah a kilang ahi. Huaite pansan in a en le uthuai i sa hi. Innkuan a pa pen etton pen ahi chih i gen a, i biak pa Pathian pen amah innkuan Pathian saptuam, a saptuam. Amah innkuan Pathian innkuan a i etton pen ding hi ahi chihna hi chih i gen ahi. Huaiziakin a tua i simkhiat mah bangin a, amah tate ginna tungtawnin Abraham suante hi a, Pathian tate hi a. A ta deih thoh takte bang a kha Pathian omdan i lak di. Ahihleh Pathian kha bangchibang a om hiam? A masa in a Pathian mi bangchibang hi hiam chi'n a gen le i chi ahi nawn in. Hiai a Pathian kha Johan in a laikhak khatna i va sim ding a, bung 4 tang 8, Johan laikhak khatna bung 4 tang 8na i va sim chiatchiat ding. Johan in a laikhak khatna bung 4 tang 8 leh tang 16na i sim ut a, huai a mun mahmah pen in i sim ding. Tang 8 ah i sim masa ding. Johan laikhak khatna bung 4 tang 8 ah, kuapeuh itna neilou in Pathian a thei kei. Pathian lah itna ahi ngal a, chi ve. Pathian kha itna ahi chi'n let leleng let dik veve ding ahi. Hiai a tang 16na ah i tawm tou nawn ding a. Huchiin Pathian in ei a hon itna i thei un i gingta uhi. Pathian zaw itna ahi a, itna a om gige mi tuh Pathian ah a om gige a, Pathian leng amah ah a om gige hi. Pathian zaw itna ahi chi. Huaiziak a eite Khristiante, Pathian innkuante tuh, a saptuamte tuh, itna a om gige ding, itna nei dingte hi. Pathian itna ahih ziakin a, chi ahi. Tuni'n a, itna i chih chiangin a, itna chi tuamtuam om dia, khovel in a ngaizam mahmah a. Sappau ngial bang a chu love chih bang ut leh dah a zat in a om ahi. I love ice cream chih mai maw, I love my car maw. Love kha zau tak mai a zat in a om ahi. Ei pau a itna i chih chiangin a, i lian zat zaw deuh hi'n ka thei a. Ngai chih leng itna genna hi a, deih chih bang leng itna genna hi a. I zat chiangin a, itna i hon zat chiang kha a lian pen deuh in a i zang hi'n a a theih theih. Hiai itna a gen kha, i mihingpihte itna leng hi henla, huan a Pathian innkuan a, innkuan i hihpihte itna leng hi henla, huan a Pathian mahmah i it thukna, i it kikna i chi hiam leng hi henla, hitaleh leng hiai itna tengteng genna in a la le tu zing in a uthuai sa hi. Itna i neih ding ahi. Itna i neih chiangin a, Korin laikhak khatna bung 13 ah itna thu ana gen a. Itna in a haza kei a, amah thu lou thu a sa lou kei chihte tengteng, huaite tengteng huam khin ahi chi'n a. Tuni'n a huai pen naktak a gen lou in a, a sim utte'n a va sim theih dingin a, Korin laikhak khatna bung 13 kon gal gen ahi. Huaiziakin tu zingkal in a, Pathian pen itna Pathian ahihman in a, a tate huai ding a hon deih ahi. Innkuan toh i hon tehkhin ta a, innkuan a leng pa in a tate tuh bangchi ding i deih a leh, i hih hoih bangbang hih tei sam dingin a i deih ahi. I hihkhelh a om leh leng huaite bang zui zoulou a, a hoih i hihte ana zui dingin a i deih ahi. Huaiziakin a mi khenkhat in a, kei hoih zou kei leng leh na pa uh hon enton kei unla, ka hoihlouhna, ka hoihnate mahmah en un, chi'n a i kithuhilh ahi. Tuni'n Pathian pen hoih bukim, itna a dim ahihman in a, tuni'n a i etton ding pa a muanhuai ahi. A belh tak ahi, a etton tak ahi. Eite itna a hau ding a hoih i hi, chih i gen lang ut ahi. Huan a, Tanchinhoih Johan bung 13, tang 34, 35 chihte ne tua ahihleh, i Toupa Jesu Khrist in hichi'n a chi ahi. Tanchinhoih Johan bung 13, 34 leh 35 te va en leuchin, Toupa Jesu Khrist in a dam lai in nungzuite kiangah, thupiak thak ka hon pia hi, ki-it tuah un, chi ve. Na ki-it tuah ding uh ahi, ken nou kon it bangin, chi lai ahi. Huaiziakin tuni'n a, Pathian innkuante tuh ki-it tuah khiukheu, kilainat tuah khiukheu mite i hih ding ahi. I laka kikeihnate, kideidannate, kihuatnate a om leh, kei Pathian innkuan a ka hi chi'n, Pathian saptuam mi ka hi kichi tawk leng leh, hi kha mahmah lou ding chihna hi. Pathian in a min pu in nang na kichi ahi, na omdan in ka innkuan mi hon hisak lou ahi chi ding in a ngaihsun leh i theisiam ding ahi. Tuni'n a, Galatiate kianga a laikhakna a Paul in ana gen khat i gen lang ut ahi. Kikei tuah a omlou dingin a hon suan a, na kinek gaih louhna ding un pilvang un, do not keep on biting and devouring one another chi ei ve. Kikei tuah, kine tuah in a om kei un, ana chi ahi. Huchibang hi itna tellouhna mun ahi. Huaiziak Pathian saptuam kichi i ngainep kha nak a, innkuan khat Pathian nuai a om i hihdan i mangngilh khak chiangin a, poi mahmah hi. Pathian in a, o, ka tate kinana kei ve ua, hon chi ding ahi. Ta tampi in ka nei nai kei a, kei mimal takin a, nih leh thum ana nei a, tamzaw ana nei tate'n a theisiam ding ua. Naute kina ngeilou a om betbuk om ding un leh ka gingta kei ahi. Huchi hun chiangin a, khemkhem bang i sa a, huchi di lou nou chi uleh khangsuah lou di na hi uh chih leng i mu khol dingin a ka gingta hi. Pathian in a saptuamte, amah innkuante kina hiam, ki-it tuah lou a i om leh, eite'n a phawk kei leng leh aman na ana sa lou mahmah ding ahi chih hi thei leh uthuai ka sa hi. I Toupa Jesu Khrist thupiak thak, huai hi mangngilh kei leh uthuai sa hi. Eite ki-it tuah ding chi ahi, chi ahi. Huan a Pathian hi bangchibang Pathian, bangchibang Pa hi hiam chih i gen nawnna ding a, dena i gen banah khat i la tou lai ding a. A siangthou mahmah Pathian ahi. A siangthou mahmah Pathian ahi chih hi deihhuai i sa hi. Thei leh deihhuai i sa hi. Leviticus bung 11 tang 44. Huai mun lou ah leng, mun dang tampi ah leng Pathian siangthou ahihdan ana gen ahi. Himahleh huai tengteng i va sim kei ding a, Leviticus bung 11 tang 44 ah Pathian in a, noute na siangthou ding uh, noute na kikem siangthou ding uh ahi, kei lah ka siangthou ngal a, kei siangthou ka hi, chi ei. Pathian innkuante i hih leh amah enton dikte i hi a, Pathian itna nei, Pathian nei a itna nei dingte i hi. A banah, huai i etton ding Pathian i Pa mah tuh a siangthou mahmah Pathian ahi chih kha i theih ding deihhuai i sa nawn ahi. Eite'n a Pathian innkuan, Pathian saptuam a om kichichi napi a, hiai siangthouna kimangngilh dekdek ahi. Khen chiangin a, tep leh muam ah i kisubuah a, dawn ah i kisubuah a, nekte ah i kisubuah ahi. Huai kia thamlou in a hoihlou mahmah, Bible in leng a deihlouh, sunglam pan i lungtang apan a suak hoihlouhnate khawng in a i kisubuah kha nak ahi. Pathian in huchi dingin a hon deih kei, a hon lamen kei ahi. Tu zingkal in a thakin ngaihtuah ni. I biak Pa Pathian a siangthou ahi. Huaiziakin a eite leng siangthou dingin a hon deih ahi. Tep leh muam, dawn ah, thil hoihlou ngaihtuahnate tengteng ah i siangthouna ding a tam ahi. Kampau ah i siangthou ding a, i kamsuakte chisawh hehpihna ahi ding a, mite bawl hoih thei ding thute genkhiatna kampau hileh i chi ahi. Peter laikhak khatna bung 1 tang 15. Peter laikhak khatna bung 1 tang 15na ah bangchi a na gen hiam i chih leh, nou honsampa Pathian a siangthou bangin na omdan tengteng uah siangthou zaw un chi ve. Na omdan tengteng uah, na tatdan tengteng uah chi pawl bang leh a om ahi. I omdan tengteng a siangthou ding, bangziak hiam chih leh ei honsampa siangthou ahih ziakin a, a chi ahi. Huaiziakin a ei honsampa, i biak Pa Pathian, i Pa ngei uh tuh siangthou ahi. Huaiziakin a na tatdan tengteng uah, ahihkeileh na omdan tengteng uah siangthou un chi ahi. Omdan tengteng, tatdan tengteng, Paite pau a tengteng i chih chiangin a huap vek mai ahi. Kampau ah, omdan ah, khohei ah, lungsim ah, thil teng ah ngaihtuahna tanpha ah, huaite ah i siangthou ding ahi chi ahi. Hiai hi tuni'n a i kihasam nopna ahi. I biak Pa Pathian a siangthou leh ei i nit leh hon deih lou ding chihna ahi maw. Kei bang mi kichei thei lua ka hi khol kei a, trop sim a ka om hun a tam hi. Tulai bang khua vot in chin, kipuah uthuai louhna hun hi mawk ahi. Hileleng mi kipuah theite bang enhuai ka sa, phathuai ka sa hi, thanuamhuai hi, felhuai hi. Ka kihahsiang sunsun hun chiangin a, a nin toh omkhawm ding ka ut sam kei ahi. Maw, hiai mun a coat suit silh chetchet a om napi, buan nawi lak a va tu ut omlou ding ahi. A nin toh omkhawm utlou ding ahi. Siangthou a kichei, i sam khong i hiat khit nung chiangin a, mite'n i sam bang hong khoih kha le uleng, khohloh chi ut a ki om ahi. Ka tanu in hi liang kolou khak, liang a kipuak kichi hi, a neu a pat in a ka na hih khak ziakin tutan in a ut a. Kholai bang ka pawtpih chia hi, "Papa, ka khe kham lua, kei pai zou lou," khong chi. A khen chia, "Papa, ka tummy hurt hi ve aw, ka gil nuam lou, ka sung nuam lou hi," chi in a liang puak a ut ziakin a gen ahi. Ehe, poi ne in tun chia damdawi ne di chih chiang bang in a, "I, tua lian a ei voi," a chi teitei sek a. Huai chiangin a, ka ze theih hangin a, ka kitheimoh bawl zel a, amah ka gensak teitei chiangin a, "Na liang ah ka tu ut sim ve," khong hon chi khe zel a. Huai kha ei kholai pawt di chia kihah tei sam i kai a. I sam bang leng hiah di pi luam kei leh leh hiat zel sam. Maw. Kaihkawi di tam kei leh kikaikawi sam ahih chiang a, amah a liang a hong tut chia. Hichia i let chiang a, khen chiang a, a khe khawng va kilen kha, ana tang kha zel, lampai kawm khawng hichia, a kiat di bang ana lau, i sam bang a hon man. "Boy, boy, ka sam nen kei aw, ka sam style na suse di," theu kichi ei ve. Zuau a ka phuah tawm hilou, ngaihtuah khiat tawm leh, a taktak mah leh ka hon gen ahi. Tuni'n a Pathian gen tak lou ei mihingte bawl leng i siangthou zek chiang a, a nin toh omkhawm nuam kisa lou hi. Huaiziakin a Pathian in a tuni'n a a kiang a om dingin a siangthou mah a hon deih a, "Noute na siangthou ding uh ahi, kei ka siangthou ngal a," chi ve. Peter in huai mah gen sawn in a, "Nou hon sampa, eite hon sampa siangthou ahihman in a na siangthou ding uh ahi," chi ve. Huai siangthouna di tuh mun khat kia hilou a, na tatdan tengteng ua, ahihkeileh lehdan dang a, omdan tengteng ua, chi ta lei ve. Za huap lua maw. Bangpi kei leh leng, tep leh muam a i kidek ding a, Christian khat i hih leh, dawn a i kidek ding a, kampau a i kidek ding a, ngaihtuahna giloute neih khak ding lau in a i kiveng ding ahi. Hiaite tengteng hi, tuni'n a gen thakthak kei leng leng, i lungsim a i theih chetsa ahihman in a ngaihtuah thak ni chi in a i kichial ahi. Pathian innkuante'n a pau a etton ding ahi chih i gen ta a, Pathian tuh itna Pathian ahi a, a nihna siangthouna Pathian ahi, a siangthou Pathian ahi chi ahi. Huan a, Pathian innkuan a mi khat i hih ngal leh i theih ding a hoih khat hi Galatia bung 6 tang 7 pansan in a lakkhiat ka ut a. Huai tuh mi khawng hih vengvang louh dia hi. Hih vengvang chih thumal kon dot, kon lak chihchiatna ziak hi ka Bible tawi lellel tua ka zat lellel pen in a. Hichi in a hiai kammal vengvang ana zang a, nalh ka sa lua hi. Galatia bung 6na ah tang 7 ah, "Khem zoh in om kei un, Pathian zaw chiamnuih bawl vengvang ding ahi het kei." Chiamnuih bawl vengvang ding hilou ahi, chi ve. Hiai vengvang chih a let pen, chiamnuih bawl vengvang chih a let pen kha a English a mock chih hiam khat a zang a. A translation dungzui in thumal tuam zaw a zang kha ding, New King James khawng ah mocked chih bang a zang tangpi ahi. God is not mocked. Ahihkeileh God does not mock. A Greek a va en tawk leu chin leh hiai a gen nop pen tak chu mite chiamnuih bawl a thulak lou tak bang hih vengvang lou di ahi chi ve. Pathian in mi hih vengvang ngeilou ahi chi ve. A context himhim Galatia laikhak bung 6 na en leu chin, i tuh gah at ding ahi chi ve. Mi na hih vengvang uleh Pathian bang, na hih vengvang khak leh Pathian in tunung chiang a hon dawm tha lou di chih in a la tom zual leh maw, a gen nop kha. Huchibang a omlou ding ahi. Christian khat i leh hih vengvang khollou di. Pathian bang thusim lou khanvual bawl pian a hih ding hilou ahi. I Toupa Jesu Khrist matsak a om in a, a sawitute'n a sawi ua, a chilpih ua, a eng bawl ua hi, they mocked him. Okay. Okay, chi zen maw. Ut dandan a eng bawl in a bawl uh ahi. Khente'n chilpih uh, nidang in a, i Toupa Jesu Khrist thuakgimna ka gen lai in ka gen kha ta. Ei mite bang hi leu tu, tuibuk bang muam phelphul kawm a chilpih khum deuh in chin, namse la tel di ahi maw. Khaksuah chilpih chih khong bang leh, i chil khong bang leh, i hanawt dan bang kibang khollou in chin. Huai hun laite bang hanawt lou lou om lai deuh hiai chih chiang a. Maimai lou maw. Nuam phelphul lou di. Huaiziak a hiai i gen nop tak chu, Christian khat i leh mi thusim lou lua khong a hih vengvang lou di. Pathian diakdiak bang chu huchi kha khet lou ding ahi, chihna hi. Hiai Galatia bung 6 tang 7 na gen kha khatvei sim thak dia. Khem in om kei un a chihna hi a, khem zaw in om kei un a chih kha. Hiai a hi let dik zaw ai daw ka chi a, let masak khenkhat a, khem in om kei un a chi a. Khem in om kei un chih chu, mi'n hon khem thei ve maw, khem a omlou chih om thei khollou chu. Hileh, khem zaw in om kei un a chih leh hon hilhchian zaw deuh ai daw ka chi a. Khem a bel om kha thei leh, Toupa Jesu Khrist leh khem a om kha, hileh khem zaw a omlou di. Huai mah hi a kawk nop kha. Huaiziak khem zaw in om kei un, Pathian kha chiamnuih bawl a hih vengvang ding hilou ahi a chi. Huaiziakin tuni'n a hiai khatvei kon sim thak dia, khem zaw in om kei un, Pathian zaw chiamnuih bawl vengvang ding ahi het kei hi, a chi ahi. Tuni'n a Christian te hi, mi kisa thei, mi kiliansak, Pathian na tawm thusim lou a i om khak ding lauhuai hi. Huan a, i mihingpihte, i inkuanpihte hi e naw, inkuan a mi lou hita leh leng, thusim lou a i vengvang khak di lauhuai hi. Huchibang a i om leh, tunung chiang a, i tuh gah at ding ahi. I tuh gah mah at ding hi chih Galatia bung 6 in a paipih ahi. Huaiziakin tuni'n a hiai thute ngaihtuah in a kihanthawn lechin a hiai ka hon tel ahi. Tuzing a saulou a i gen nop bang dang hilou in a, Timothy thon khat bung 3 tang 15 na a, Pathian inkuante om ding dan chi a ana gen. Huai Pathian inkuan a chih a saptuam ahihdan i gen a. Huan a Pathian inkuan a om i hih leh tu i etton ding pen pa, inkuan a i etton pen pa hi bang in a Pathian etton dingte hi. Ephesa bung 5 tang 1 na in a, Pathian omdan latute, entontute hi un a chih bang in a i enton ding ahi. Huai dingin Pathian tuh itna nei Pathian ahi a, itna hau, itna dim Pathian ahi. Huan a Pathian tuh a siangthou mahmah Pathian ahi, chih hi i gen ahi. Huai banah i zohna in a, Pathian in a, i zohna kuan ding in a, Pathian in a eite hi, mite hih vengvang a simmoh tak a om ding in a hon deih kei a. Huai kia thamlou Pathian thute ngaikhawk a, chitaktak a la ding in a hon deih hi, i chi ahi. Huan a, i thutawpna ding in a, Peter laikhak khatna bung 4 tang 17 ka sim khe ut ahi. Peter laikhak khatna bung 4 tang 17. Peter laikhak khatna bung 4 tang 17 na tuh Peter in hichi'n ana chi ahi. Vaihawmna tuh Pathian inkuanpihte ah pat a hun ta ngal a, eite ngei a pat masak ahihleh Pathian tanchin hoih gingtaloute tawpna bangchibang phet a hong hi diam maw, a chi a. Vaihawmna tuh Pathian inkuante ah pat a hun ta ngal a, chi a. Pathian inkuante hi i kitheih di bel, vaihawmna maituah lou a om tuanlou ding hi. Pathian inkuan hi veng, ka ut dandan om leng Pathian ta hi veng, hehpihna ziakin hotdam ka hi kha mawh dia hia, chih bang ngaihdan i neih di a lauhuai ahi. Paul in a Romte bung 6 tang 1 na i sim leh, hehpihna khan zelna ding khelhna i om nilouh ding ua hia, a chi ahi. Om nilouh lou hial ding eite khelhna lam a sisate, a chi ahi. Huaiziakin tuni'n a, saulou a kon hanthawn ut tuh, Pathian vaihawmna thukhenna hi Pathian inkuante mahmah hong kipan ding hi zomah ahihna hi. Tuni'n a Pathian inkuan i hihna zang khial kei ni. Ki-ittuah in a, hinkhua siangthou zang in a. Huan a, mite simmoh tuam bang neilou in a, i hinkhua siangthou takin i zang ding ahi chih toh thugenna i zou ding, kipak e.